nkhani yokoma kwa nonse amene mukumanga nyumba kuchokera kwa akatswiri odziwa kukhoma denga la zitsulo pa Malawi pano. Andrews Steel Roofing Engineers introducing kumanga promotion. Kwa miezi 9 ikubwerayi mukayikisa denga la zitsulo ndi Andrews Steel Roofing Engineers tizi kukhomerani malata mwaulere. Yes, mwandimva bwino. Phase 2 ya roofing mwaulere. Just imagine tili okonzeka kukagwira ntchito kulikonse kumene mukumangako, kugwiritsa ntchito ma power generators athu mpaka project yanu iyithe. Sizokhazotu ndi kumanga promotion muzikhala ndi mwayi opereka ndalama pang'ono kwinaku ntchito yanu ikuyenda zosabola nthumba zosapasana kuma. Chitani machawi mwayi usakuphonyeni. Tipezeni ku ofisi yathu kulilongwe bypass road pafupi ndi Phoenix filling station. Phone 0993 713 103 kapena 0993 713 104. Get ready to save big on steel roofing. Kuchokera kwa nkhalakale pa nkhani za steel roofing muno Malawi. Ena watu akubwera pambuyo pathu. Kumanga promotion. Terms and conditions apply. Morning. Good morning, fine nonse. Yes, wakaso Sapota nkulu ndi program imene ya Sapota achicho pachi Mother's Day ndithu. Iyayi tsiku lana kubala ndudana kubala nonse maulemu ndithu ndikuti iyayi inu munayigwira ntchito achicho kuti akhale achicho akhale pamenali pa chifukwa cha inu anakubala ndikuti ya big up kwa anakubala anyagondwe kumeneko muli bwanji kumeneko ndithu kumenekonso kodi amayi mele ligowe muli bwanji sotu kumeneko ndithu chifukwa inunso tamene munapanga kothekera kuti ine ndifike pano komanso ndikhale ndi mkazi amene ndili naye ndithu ndiye kwanyadira makolo kwina kuli konse ndithu maikampira kumeneko muli bwanji sisters ku UK muli bwanji ndikuti inunso ndi makolo ndi makolo nonse ndikuti ndinanga makolo amada madaliso kodi inu mukuti bwanji ndikuti tsiku lake ndilimene lana kubala ndi ndili kunotu ku Salima ndithu pano tili pa Kamuzu road ndithu kuya ulendo utabera ndi anyamata a big bullets mapale iya amene abwera kuzaona maplay kuzaona odwala ana kuchipatala ndi iya ulendo tuyambira pano kupita kumene kukaona tu amene kuti apa tsiku limene yo aganiza zokaona ana ndithu ndi kodi tsiku limeneli liyenda bwanji. Muli ndine Sapota nkulu George PMP pa program imeneyi ya Sapota ndithu kodi lero ziyenda tabaya kodi zithu ziyenda bwanji ndi iya ndi imene tu azili tisaiwale kuti Airtel ndi amene tu akutipasira program imene ya Sapota zabwino kulanga inu mapanga chani? Nimapanga dampa njinga moto. Mapanga chani? Dampa njinga moto. Dampa njinga moto. Chabuli chimo masabula chitimeje. Bullets imachokera kuti? Imachokera ku Blantyre. Ako chatu ndani? Kalisto Vasua. Ndika khala kunja masabula chani? Manchester. Spelling Manchester chani? Ndangoyola mang'ono. Nena ni masaka dule mutu lero mulinda chichoto pano. Spelling Manchester ndi cha? ZDC AC. Basi mene spelling yaja mene Manchester. Kodi Manchester City kapena United. Yeah. Spelling yaja mwatichani spelling ya Manchester ndi chani? Mufuna mundene spelling yaja? Manchester. Pitirizani. Imangoti ZDC. Basi. ZDC ndi chani mene? Manchester. Iya timu yonse ni Manchester koma mwachidule timati chani ZD chani? ZDC nditu iya kunotu ku Kamuzu Kamuzu road kucheza hapo tu ndi anthu osiyana tiyeni mujendanenera kuti tipite kuchipata koma tisana tena bwanji tiyambire tu pano zabwino kulanga ndakuona bwanji tiyambire tu pompano kucheza ndi anthu pansika pano kuti kodi anthu akuti bwanji iya azimayi ndamenenso akuita nachicho bwerani bwepali amayi amene akuoneka kuti akupita kunyanja bwanji tipite pamenepo tikacheze ndi amayi amene tikatene tilowere musi. Zabino Sabano Walibanji Hakusakuta ya jijo Good man Nyanja uli Finstonia Beach Ena kuti beach spelling beach yondi jani? BENSN
CH. Mukupita kuchani? Ku Livingstone ya chani? Iya itu amaitu amene akupita ku Livingstone ya beach ndi. Ndeya ena sitima verses of spelling ya beach ndi chani ndema dibanji yambe wati manga. Matiyani? Iya jambe kaya mozi pano manga matibanji. Tatieni manga timandita nato apanda opasanule muso te. Matijani? B A N H N C H. Iya beach tu akupita ku beach tu amene waya amadi yana kupita ku beach ino mapita kucha Livingstone ya beach. Matijani B E N chani B E N chani iya amai mwachokera kuti manga kukonera mukupita kuti ku Livingstone ya beach akupita ku Livingstone ya beach sipangene pali eni po iya zabuno Salima wadi muli kutima panopo manga muli kutima panopo ndio mubila Salima mukupita paka muzulodi ndasokonezeka ndine kapena mayiwa fuso likufusa bwinobwino mukupita kuti muti mupita Salima kuloko musimu Salima Tilipa Salima baloba tilipa kamuzulodi beach ndi chani beach ndi chani B E A C H nanga eni ujamancho sapo iya kuno tu nde izi madeni cha 25 basi asogoleri 25 yoka izi ma 25 basi asogoleri wanga maina yake ni ma 25 basi basi asogoleri akuti zinake chani tujani 25 zinake chani tuja 25 basi asogoleri iya akuti akugulisa iya ispenesi ali ispenesi ndi chani ma 2 chani 25 zinake ndi chani chibewa chamulazi sinanga manani ndi 25 akuti bani Abwana atu akufunani. abwana 2000 mboti bati mani ulendo ndiwakuti umene Umetume ku Livingstone ya beach kusenga be kuli chani umene koko kumene koko tukasangalala ngati fazima ya polisi. Polisi matikonda ndeli matiti kakhala pa ngati kuyandikira Mother's Day nde basama azimuna atu mabwana atu amachipirira ulendo. konese mbwina tu kukuvuza kodi Mother's Day ndi anakubala zimasiyana banji sizimasiyana kwambiri iwo ndi awa mukuti manji ndiye mati mukupita kuti Ku Livingstone ya beach. Victoria Beach mukasangalala Kwa basi. iya amayi konese dabwera wamaziko mwina kungofusa eti kuna sina kandu kusalima kunoko kusalima kunoko mazili ndiye ndi akulu ndiye mugulisa ngati ma fruits kapena ma vegetables mugulisa ngati ma fruits kapena ma vegetables sina ngati kungoja opanda ndiwo tungoja opanda nsima akugulisidwa ngati ma fruits kapena ma vegetables ma vegetables ede chabo ni iya akuti mazila amene akugulisidwa ngati majani ma veg jani iyai siku lana akubala dio iyai natokoza adweti kaendeni mwine sindinung'ona adweti Tufana chambolero. chode kachiteni respect madziwo tisambe milandu kumene wedi iya natokoza iya enda achopeli diamond guy zabi ajicho tu pano pa kamuzirodi nditu kusangalalapo ndi anthu to amene iye anakumana ndi ajicho kupezapo wina akuti akugulisa ma 25 mugulisa chani mugulisa ma 15 mugulisa zipewa kapena mugulisa ma 15 ma 15 auti akugulisa ma 15 tu pano pakamuzu road miya malo abize kwambiri kuona tu mmene zilili tu pamene panditu pano pakamuzu road ndithu kuchesapo tu kuno tu iya mmene tikuonera tu
tafika tu muno tu musika Kamuzu Road nditu kuona hapo kuchezapo tachezapo so nda polisi kuona hapo ndimeneso zikukhalira apa paso mwinaso kungonaso pamene pali akanyenyaka ali pamene patitu zabwino zabwino zikuenda pamene pa zikuteka so zikuenda bwanji anthu achokaponso zikuenda kutani achokaponso tabwera mwachokaponso bwanji abulanga bwanji bwanji ni madaba kuti kali ititi ne matindi machani matiftiki majani matifja majani matiftiki zimene zifuna kujera zimene zitimajera tufitiki ndito matufitiki tu ndio amene wawe madiba jambeka ya madiba Momwe nditu. Kuti majani zobaira matufitiki ndio ndabene tu tuje koma ziwena kulanga ziwena shuwa yola wayanga jeru nimene naika posiro apadi bosu sina yone rasadia mabone ya zikuteka koma zikuteka nde akuti yayi siku la Mother's Day timakumbukira kubadwa kwa makolo pamakolo pa Mother's Day timakumbukira chani kubadwa kwa makolo kuno kusalima paka muzu bridge akuti paka muzu road na Mother's Day timakumbukira kulani kubadwa kwa ndani kubadwa kwa makolo timakumbukira pa so makolo onse kwambiri Mother's Day kumaso timakumbukira chani abambo amayi yetu jetu nkhani yake chimene nditu ziwonde kuti chwaya chimene anakonza nditu kuti matipasayo zizira ukaya komene ndetibwereso ndipo mpano eti ndisaite so kumalawi kuno masabata tibene simagulisa nyama tiakueka ndi awa kumalira ndiwankwaka ndi awa inu simugulisa nyama kapena kugulisa ndenawa timu kwa inu masabata jani bulesi kodi pa Mother's Day timakumbukira kubadwa kwa ndani timakumbukira cha kuda ndani ukati timu masabata timbeni bulesi imatokera kuti ndizo imatokera black boma andi nde nyama hii ili hapa hii mende ambase ngati ungojeni kopa na simu tuija ngati mafruits kapena ma vegetables tuija ngati jani nyama imene tuija ngati majani mafruits ndidia nyama so tukuno paka muzujani pano paka muzurode chifo chani pa machelo paka muzurode pa 24 hours pa machelo paka muzurode tukwende bajani tuende jani 24 hours. 24 hours. 24 hours. Tano za jani? 24 hours. Usiku tumajeza solo sete mpano. Tumakali solo sete mpano. Tili mpano. 24 ja? 24 hours. 24 hours. Akuti ya ipano. Pama ka usiku osali pompano 24 hours. 24 jani? 24 hours. 24 hours jambo. Iya, ma chips ndio chabu inoti jimene jede. Mmeza ba? 1,000. Chabu. Nde mukapita kunja masabata jani? Kumalawi kuno? Kumalawi kuno masabata mukapita Malawi kuno masabata bullet mukapita kunja masabata so jani? Masabata so bullet dziko lanje mene kunja kujani? Kujosi ndikutiko? Kulilongwe? Josi Keba kanga tinu ndasoko ndasoko lekera ndine kapena ndanzanu kuteba
Munabwera ko liti? Chakachata. Chabuno iye akapita kuja so amasapota bullets kutheba to kumene kuya ndatokosa mkulu wake. Yes, kupitirira tu ndi program imene tu pano tu pakamuzi. Zabwino akulu. Inu ndiye ndani? Ine Alon Tampanga. Alon Tampanga. What are you doing here? I'm selling chicken. You're selling chicken? Yeah. Okay. The chicken one. Zikakaza mbili. You're selling what? Chickens. Kodi yakuleka ndio. Zabwino kulanga? Zabwino. Yeah. What are you doing here? In a size. What are you doing here? Chicken. What are you doing here? The whole day chicken. Chicken. The whole day what? The whole day one. What? Yeah, nkulu tu amene tukunena so monyadira kuti yo akugulisa chicken ndito ndiye tatiya boso di program iso azungu amamvana ndiye kumfusa so nkulu amene pa chizungu the whole day. What are you doing? Whole day chicken. Yeah? Whole day chicken. Pachichewa ndi chani? Ndikugulisa nkhuku. Akuti ndikugulisa nkhuku pachichewa ndito pachizungu the whole day chicken. The whole day chicken ndito iya kuno kuchani. So akuti mother, what does it they say Mother's Day. What is Mother's Day? Mother's Day. See my Mother's Day. Okay, yambani chichewa? Yeah. Mother's Day. Yes. Mother's Day di my Banganyeni. Yeah? Yeah. Sindi yankula Jesu. Ndani muyankule chichewa? Mother's Day. Mother's Day ndi tsiku limelo sangalirana. Iyo sangalirana. Yeah, iyo sangalirana. Kuti chatani? Yeah. Mother's Day ndi tsiku lotani? Lo sangalirana. Ngati ndanda? Mai mwana. Ndi mwana. Yeah. Chabwino. Ndi imene imabwera pa tsiku lanji kuno ku Malawi? Kuno imabwera pa tsiku la pa 15. Idega pa 15. 15 ja? 15 October. Kuli agongole ambiri kune? Ndikuyankhula ndiye wanthu ino mukuyankhira ukoko. Kuli agongole ambiri kune? Iya, nanga kwabale inu ndi awa. Mwanyamula chani kulanga? Mwanyamula chani? Tona timayankhula bomba akukanika kuyankhula. Koma wina akuti akuvula kwe. Ndanaona zinatana ndili pa inu. Mwanyamula chani? Kindasa mwe. Tabena ndi pafupi tu. Chisikono. Mwanyamula chani? Chisikono. Chomwe natika kapita chona? Kuja basi muli mose benonga funira mu. Mukaja poti simuwera ti muje ngati fruit kapena vegetable. Basi kungoja basi kuti basi. Aja ngati fruit kapena vegetable ndase. Aja ngati fruit. Ngati fruit dede. Tuone mwene kula tuone pang'ono. Mbateno kunoko? Sititeno. Okay. Nde poti amene utamucho sapo Nde mwati mandasi kunoko maja ngati ma fruits ngati ma vegetables. Ngati ma fruits. Ya mandasi kuno amajedwa to ngati ma fruits nditu. Nkhuku ziri umumu zimayikira mazira? Zimayikira mazira. Matala. Nkhuku ziri kunoko zimayikira mazira? Zimayikira mazira. Mazira amene wawa titaja mazira a boil. Mazira a boil otita nyamule. Tabesa ndiko chikulanga. Ya, iyi ndija? Inu ndiyawa. Kodi agongole ali kwambiri kunete? Kodi chichewa cha ugongole ndi chakune? Chakuno tete. Zokazo. So, matala. Mazira umumu. Taikamo mazira a boil. Mazira chani? A boil eti. Kodi a boil akhala opika osapika? A boil ndo opika. Opika yeah. Nde amene tungoja ndi mchere apa. Tijira ngati ma fruits kapena ma vegetables. Ma fruits eti. Mazira kuno tijira ngati machani? Ma fruits tikuno chani? Kusalima pachani pano? Paka Muzu Road nditiya kucheza hapo ndi anthu osiyana. Sabino kulanga?
Saya. Oh. Saya mama kuseka. Aba kuna kuseka mpaka na mazuru. Oh. Mkulanga. Malawi National Anthem. Mnaimba hapo? Naimba hapo ya. Bachetima tani. Oh God, tene. Bless our Tate ndimbira. land of Malawi. Kodi zibirira. Oh God, tani. Bless our. Gross tani. Bless our land. Oh God, bless our land of Malawi. Keep it in land of peace. Put down, reach our every enemy. Put it down chani. Reach chani. Put our reach our every enemy. Put it down. Yeah, put chani. Put down. Put down, reach our every enemy. Yeah, nkani yake tu ndimene tu kuno to ko Salima iyai apa Kamuzu Road kucheza hapo ndi anthu osiyana iyai malo abwino ndithu koma tisaiwale kuti nkhani imene tabwera pano ndi anyamata a masapota maule mapale iyai tu achoka kulilongwe kupita tu kubwera tu kuno kusalima funa kukachita donate kukaonapo tu iyai tu ana kuchipatala ndithu debwanji padali pano poti nyamuke pano tipita umeneko tikaone kuti kodi umeneko ziyenda bwanji ndithu iyai mpira osamangoonera maso maganizira to anthu ena ndithu amene wandajama imba ngoma iyai ipeperere kuimba kusangalala to malo osiyana auchembera timu yawo ya Bullets koma iyai lero aganiza zobwera tu kuno kusalima kuzaonapo tu iyai tu ana kuchipata tipite ku Central tikaone kuti kumeneko ziyenda bwanji. George Brian P mwandawi zonse tikaende tisaiwale program imene akutipasira tu ndi akamuna tu amene wa Airtel ena kubanira kuti Airtel top 8 zimenezi za madolo zimene zachani Za madolo. Zacha? Madolo. Za madolo. Zimene zachani? Madolo. Za madolo. Zimene zacha? Za madolo. Za madolo. Ukulanga zabino? Hapo pote. Sure. Ati Mungu dani. Okay, lepa chizungu dibantani. Oh, God bless our land of Malawi. Ichi. Okay. Tena man. Ndikupeleka zipewa, ndikupeleka ma-t-shirt. Oh God. Oh God. Tiambe hapo. I'm not from Malawi. Tiambe so. Tiambe oh God. Tiambire pambira. Ndajira ngoma ndibatsali kuseli. Matiyadi? Oh God bless our land of Malawi. Oh God bless our land of Malawi. Put each and every day. Put each and jani? Every day. Every day. Yes. Tiambire so. Oh God bless our land of Malawi. Put each Oh God bless our land of Malawi. Repeat land of free. Our reader everyone. And mother free for jani? And mother 3/4. The Mother's Day. Mother's Day. Tumakubira jani Mother's Day? Kanena ni Mother's Day tumakubira jani? Hii atiambika Mother's Day tumakubira jani? Kupita kushipata ndama zikati. Toka pata. 200 Mother's Day tumakubira jani? Tufuna mundi tegenea. Tumakubira jani? Kanena ni Mother's Day tumakubira jani? Ifa Yesu. Mother's Day tumakubira jani? Iyai kunena bo kuli iyai
Ndiwapa sandalama akukanaso. Drama kula akuna ngati zabwino matala tabwerani. Iyayi kucheza botu kuno ndithu kunena kuti ayi Mother's Day timakumbukira imfa ya Yesu ndithu kuchezapo ndi anthu osiyana-siyana. Iyayi kuyendaponso malo osiyana-siyana. Zabwino. How are you, my brother? Where are you coming from? I'm from Malawi. You are coming from Malawi? Yes. Well, I'm talking. I'm talking. Yeah. Mubaka chani manga? Busy zero maro. Busy. Kodi akuti Mother's Day. Timakumbukira chani? Imfa oda Maria Joniji. Ya chani? Imfa ndani? Taiwala oda Maria Joniji. Ya John Chilembwedi. Timaikumbukira pa chani? 15 pa Mother's chani? Day. Pa Mother's Day timakumbukira chani? Imfa John Chilembwe. Imfa ya John Chilembwe ndithu ya kunotu kusalima kunena poza Mother's Day kuti lero pa Mother's Day timakumbukira imfa ya chani? John Chilembwe. Ya John Chilembwe. Iniyo mupaka chani papa? Tipanga za tomato. Za tomato? Okay. Za tomato mupaka achani kweni. Kuti tipeza chithandizo. Okay. Ne imene ndi busy ndi chani mupaka cha? Geni. Simane kuti busy chani gani? Business. Ndi chani? Geni. Busy chani? Geni. Business. Kodi zimasiyana business ndi geni zonse mpamodzi geni business. Nanga chifukwa chani ina mecha geni ina business? Anga si chichewa chimodzi. Chichewa chimodzi? Kodi zonse zimawali mu chichewa sewa? Ina ichani? Busy? Business. Iya kunena tu kunotu kuliya tiliso tundana kubalatu amene tili nawo tu panopo. Kwapusa tana kubala kodi tsiku limene lana kubala timakumbukira chani? Kuchani kumwalira kwanda? John Chilembwe ndithu iya kunotu kukamuzo preacher kuti ayi. Patsiku lana kubala timakumbukira iya kumwalira kwa chani? Kumwalira kwanda? John Chilembwe. Timakumbukira pa chani? Pa 15. 15 chani? Okuroba. Timakumbukira chani? John Chilembwe. Chani? Pa 15 ya kuroba. Timakumbukira chani? Ona kubala. Timakumbukira chani? Imfa John Chilembwe. Imfa chani? Timakumbukira chani? Imfa John Chilembwe. Timakumbukira chani? Timakumbukira tsiku lana kubala 15 okurobala. Imfa ya ndani? Ya John Chilembwe. Ya John Chilembwe tu kuno tu ku Kamuzu. Lodi. Kamuzu chani? Lodi. Ya kucheza hapo nditu. Acha. Ne Mayanga. Mulindi ana inu? Ndinawo. Angati? Alipo 7. Alipo 7? Munali busy time ineyo. Basi njiro kugira, basi osa siasa. Chabuni. Ne pa time mene ana amba kuchitani chani? Ana? Mari sina vesese. Mari pige sima ndai zino ari vese mazirika sambe, ndai zina kuri vese kwa salu. Zakudya zosiyana siyana. Chaka chino maisangalala manji siku limene. Chaka chino tsiku limene lisangalala kuti ana amene akafika tsiku limene ali pagira zokoma. Chabuni. Iya maitu amene ali nakubala nditu kunenapo za tsiku limene la Mother's Day kapena nakubala nditu achicho paka muzu bridge paka muzu road lero ndabwerapo pamene tikumbukira kuti lero pa Mother's Day timakumbukira chani? Imfa? John Chilembwe. Timakumbukira chani? Imfa John Chilembwe. Imfa ya John Chilembwe nditu kuno mwati banji? Imfa John Chilembwe. Imfa ya John Chilembwe iya imene timakumbukira. Mayanga pepani sina kunyaleni re? Mbuzango tini nakunyalani. Mbati tsiku limene timakumbukira cha? Timakumbukira pa tsiku lanje? 50. Kodi John Chilembwe amachokera kuti? Semuziwe. Amachokera kuti? Amachokera boma la chani? Inu. Iya amachokera tsiku la cha Nyasa? Nyasalande ya John Chilembwe ni wa Nyasalande sana la vise fantame ni mati Nyasalande lili la jenu lidali la zungu dziko lino kodi la zungu nanga ife ndo kudi ndinachokera kuti basi kanga sada ponya chitaganya galelo atachoka zungu ati tina la zungu to save kena kwa napa la zungu kuponya chitaganya ndeti na salmu wa okuda
kubala so chera chitaganya chabweranso ndikuti tikozonso sanduka oyeraso tsiku lana kubala ndithu limenelo lisangalale mugule nyama ananu koma timakumbukira kuchani ife John Chilembe imfa John Chilembe koma ana agule chani agule nsalu ana agule nsalu eti mapaketi asuga china chilichonse ine ndzamtambalala chabwino ine ningokhala ngati mwana wabwino eti azimayi alipo angati apa 1 2 3 4 5 ndabake simene eti kwanyadira ndani anakubala eti pano pachani pa tsiku lanji paka muzulodi tsiku lanji limene timakumbukira kuchani ifa John Chilembe timakumbukira chani ifa John Chilembe pa tsiku la chani 15 Oktoba ya kuna kuchani paka muzulodi minaso mwasanga ndiye timanena kuti Mibawa television creativity that does us ndati bwanji Mibawa television ngati pena Mibawa television creativity that does us aya kumatakambani ndi ingo esani Mibawa television kati pena Mibawa television creativity that does us kuti manga Mibawa television chabaisa kumaza mosi kodi mazi awawa kuno kweti pa tsiku lana kubala taikamo chani tangoikamo mchere tangoikamo mchere sinengemo shuga nduti madzi amene watingabwe ngati fruit kapena vegetable pa tsiku lana kubala timangu kumwa ngati madzi tiyamwe ngati fruit kapena vegetable madzi timwa ngati ya fruit kapena vegetable ngati ya vegetable madzi akungotiramo mchere timwa ngati chani vegetable ndito iya pa tsiku lino lana kubala kundotu kuchani kokamuzulodi kuchani kokamuzulodi kamuzulodi ndi nyimbo ya fuko lathu tinaimbapo anaimbapo ndani manga simaimbapo nyimbo ya fuko lathu timaimba kumasiridziwa kushawa amatishawira wena kutilira timatilira kutani kushawa yambisa nyimboyo sitingathe kuikwanisa okay ndiyamati God bless our God bless Zani Malawi Rosi Luzi Tsane Mirima yatu Kutitisa ope Dali Tsogoleri watu kucheza poto pano to paka musodi muchetanenera bwanji tibweretu komwetu ku Central Hospital tikaone kumeneko kodi kumeneko ana akuti bwanji maule mapale akuti bwanji tu iya tieni titamangire kumeneko Mibawa television ajijo banova rikuyeza ndajijo ama ipata more fire ndatokoza mene mkonde pamene red paule alitupa mene pande ayo na sokungo vese kudi chochitika pano ndichane tuwina sokungo fusako kudi kulanga ndemati tukuzatane pano ndimoti draw chani tuzapanga draw chani tuzakia chito za chifundo chito za chifundo musakira chito za chifundo tafoto kuzani bwino kapena kuti tikufikira anthu amene angakwanise kuti
kuthandizika mhayi modzi kuzathandiza kamitapeza kufikira anthu amene angafikire tabwera kudzafikira anthu kudzathandiza anthu kuno kuchipatala anthu amene ali ndikuthekera ife ndikuthekera kuthandiza anthu amene alibe kanthu kapena kuti amene sangakwanise kufikidwa ndi anthu ena. Yes. Ndi mwachokera kuti tachokera kulilonga timu yanje bullets kodi bullets sinangani masokoneza ndi participant bullets ndi chani ife ndi masapota big bullets speri tiambika hiyo ndikozokulekeza pomwepo akuti akozokulekeza pomwepo pa spelling yachani ya police tathokoza tiyeni tike maso kutsogola Moni dose. Ni Silvia Kandiesa. Ndine mmodzi mwa matron pano pa chipatala chachikulu cha Salima. Ndipo ndimafuna ndikulandireni m'malo mwa adokotala akulu akachipatala komanso anzanga amene ndiye nawo pano. Ndiye mwina tisanayambe zokambirana zathu tiyapempha chaplain yathu kuti atitsegulire pemphero. Chaplain. Tipemphere. Tate wathu mu dzina la Yesu Khristu tikufuna tikulemekezeni kuyamikani chifukwa cha tsiku linanso labwino limene mwatipatsa zikomo chifukwa cha abale amene mwayendetsa bwino chokulilongo kufika malo ano abwera nchochita tikupemphera programu yonse mbuye wathu inu mukhale patsogolo pathu chifukwa popanda inu palibe china chilichonse cha phindu chimene chikhoza kuchitika nchifukwa chake tikupemphani mawu kuti mutitsogolere mu china chilichonse mu dzina la mbuye wathu Yesu Khristu ndapemphera amen. Zikomo kwambiri abusa wa chapemphero ndimaona kuti nina tsiwani amene wandi mamemba amene tabula nawo agulu limeneli amene mafotokozera gulu limeneli limapezeka ku Lilongwe limayimirira chigawo cha pakati chino kumbali yosapotera dira atimu anyasa bigulesi nsonga nthawi tibereke pamene akuyendesa zonse tinamva uthenga kunena kuti kubwerera zathu amene chinthu chakwambiri afuna zaone anathu amene akulemera kuchokera ife tamva zimene zizengati management kumasoka chipatala tinakondwera kwambiri nani kuzininga kunena kuti pamene anthu ali mchipatala chonchi amusungira zambiri ivi nikungobwera munthu kudzakuona iwe uli mchipatala chimakhala cha mtundu wina kuti kama ndiganizira kuchapwe chimakhala cha mtundu wina ndiye mukabwereso mubwereso ndike nangaje iyi ndekananji kuyamika kwakukulu ifeyo ndiwoyamika chifukwa cha kubwera kwanu komanso chifukwa katundu amene tikumuonayo mwatibweretsera fati kudzapete mene mwabweretsa chonchiti ndoti mbali naso mwatithandiza ife ngati mathandizaso ngati Salima zabwino bwino yesacho chavutancha nikamenya mpira ndinakhala bagolo kumenya mpira ndinakhala bagolo ndeje waya nandibana pagolo panaliso mawaya panali bantenga kwina ali kubizi iwe umagwirira pagolo ufuna uzakakula uzagwirira timu yanji utakakula uzagwirira timu yanji ali pali nyasa pali polisi ndio ufuna uzagwirira chani polisi mayanga mwalandira thandizo limene kutoka kwa amene watuma pale thandizo limene mwalandira bwanji pero thandizo limene taliyandilandira mona mtima ndosika kuthokoza sitimembeza kuti niyo mungafike malaono kuti pasachithandizo limene ndi chithandizo lomwe mwati pasachitika chapira ndithokoza munena zona walo waliti nyamata munyamata ndinalowa pa 4 ndapita kuchekapo ku x-ray pa 5 munapita kuchani ku x-ray ku x chani
Extray. Oho. Kumene ku extray makatani. Wanakanjambula kuchani kumene ko? Ku extray. Ku extray. Chabwino. Ndacho kwa mine ko binalila shuwili pamene yanapeza kuti ndapatu mangova za shuka ndakuva ndalila shuka Mina nampeza kuti pabonda pakodalo wa waya. And waya wake ndo ati waya ngemena mulowa yentu mwake pabondo ndamine yes kulowera tu ngana lowera tu yes osoneka ndena ufije kufira mpana nakanjosa koma mutsa napita meko munapita kuchani ku ndathokoza tete ndathokoza mayaka tete kunenapo sokusangala kuti ayi thandizo akulandira ndithu ationesa so waya amene analowa tu pabondo tu pamene koma iyayi chifukwa cha mphamvu ya mulungu mphamvu ya machiliso imene anapereka kwa madokta iyayi mwana tu amene tu ali bwino mayanga zabwino ndili bwino ndathokoza mwana ali bwanji akupeza kwa bwino eti chabwino iyayi tabwera tu kuno tu ndi amene watu anyasa big bullets mapale kucheza nawo tu kuno tu amene kuzaona odwala osiyanasiyana amene so apereka poti iyayi thandizo iyayi malinganaso iwo tu ndi kuthekera kwawo ndi kuti apereka tu ndithu kuchezapo kuno tu ndithu iyayi odwala ambirimbiri ndithu iyayi zikuchitika achape apolisi kubwera kuno kusapaka zimenezi inu mwazilandira bwanji zimenezi ineyo ndine munthu wokonda kodi inu ndi maule ndaona tu kumana kondo kwambiri ino munthu amafuna azithandizika holistically kuthupi nkhale kuzimu ndiye abale kubwera choncho dzatere ife ngati chipatala kondo kwambiri zilizofunikira kwambiri moti ndiwapempha kuti asalekezere pomwepo akozofikira somadera inaso komanso tsiku linaso abwereso kuno ndathokoza zabwino mbali banji tiri bwino muli bwanji kulanda tiri bwino malandira thandizo toka ku maule mwasamukala bwanji ifera sanga ziboma kwambiri imonka linesa limwanga sande ya maule kodi ndi ya maule akocha tunda ndi pachi akocha atu zango ndiponya pamwe pepani tinaunda pepani zango ndiponyeka pang'ono ndi kumpira chotika kondwa kumakhala kuimba mawisiro kuimba malikwero yeti ndeti ena amati inch pitches amati chani inch pitches ndeti kwedu lake timati ba iyayi kusangala tu kuno tukuchesa kuti yatu ndi patient osiyana ndithu iyayi kani yake tu ndimeneyi maule ndithu akunatiya zinthuzo ndi mikolo ngakhale zigoli zikukanika pa ground koma iyayi zozapereka ndikutamba zigoli zikuteka naita zosunga zituluka abatsa mwayena train pano tikuenda wanu banja ajijo tikumane banja iyayi ndikuona poti iyayi yezitu totobweri yataka sinati ife sizutikanika koma tikuendera wanu makudikira ipemelera iyayi tikutoka sotu mbali ina kubwera sotu mbali inatu imene taonapo sotu iyayi anthu so ali mmene mondituku iyayi mapatient osiyana ali mmene mondithu iyayi madokta manesi nawonso tikugwira ntchito yawo tithu maule kupenta tu chipatala chonse red and white kupenta tu kumeneko iyayi mwasekerera chichotu madziwa madziwa chicho simwadziwa kumene kumayanga mayanga angoti unonga ngati ino yeti anakubala nyengo ino ya anakubala ena kuti mother's day timakumbukira chani tsiku la anakubala timakumbukira chani mukolo kwathandiza timakumbukira makolo kwathandiza tirimosi tsiku la anakubala timakumbukira chani singathe kudziwa kuti sangathe kudziwa zabwino
anafera kuti iya umatotiri to munoto iya kuona to anthu osiyana siyana kuona kuti iya amayi to ali pamene pandito kuchengeta ana tisaiwalire nyengo ene ndiya iya to nyengo ya anakubala ndeti kuona soti mchipatala muno amene akuyang'anira anthu siyambire abambo koma ndi anakubala nditu tentalemekeze anakubala nditu mwana wakula kuyamba kujosa makolo mwana wakula kuyamba iya kwatu kwana makolo koma taonani anakubala atu ndi amene tu ali menemo kuyang'anira tu mayanga zabwino nde unakubalawo kuti tsiku anakubala timakumbukira chani samala makolo kwathandiza inu ndi mapanga chani patsiku limene basi nimakathandiza zintchito inu ana amatani patsiku limene amapereka zofunikira zofunikira kodi inu ndakunsanje kusanje timadya chani nyika ena mati mphenembe ena ngazi mphenembe kusanje timadya mphenembe nde koma zikuyenda zikuyenda akuti kuli timu tu amene umona anyasa chani ati nyasa chani nyasa bulesi kuti pachemba chokera kuti kulilongwe eti ndunena nyasa timu yokweye imachokera kuchani kunyasa bulesi kunyasa boma lanje boma ndende boma ndamwayiwala iya kucheza poto ndi sizabwino mayanga kulandira tuchithandizo chimene mbazilandira bwanji zimene eti chabwino kodi mwandirapo chani sobo ndi shuga tabone kodi ndi sopo sopo kodi pachizungu tichani amene palibe izunga sopo ndi sopo ndeti chabwino sopo ndi sopo tonditu kuchezapo iya kuona poti yayi zinthu zikuona kuona so yayi mafairo ndi yayi akuyenda nditu azathu zabwino mayanga zabwino timu masapota chani bullets ine mabullets iso abweraso inso nda bullets iso munena zona kodi pachako chatunda akocho ende sindodzitsitse bwino panopa panopo simbuwadziwa koma akale madziwa akale analinda danga dzina nayiwala koma munayiwala koma madziwe masiku ano senanga mipira anasithete kale amalowa mutimu cha mpira ukamayambika malowa 11 masiku ano poti zinthu zinasintha akumalowa ngati amalo 12 kwete akumalowa 12 mbali 12 mbali inaso chani 12 iya ndakona ndimanga ndakunyadira neti sure ndithu eti kodi akuti sopo pachichewa pachizungu ndicha kaya kama sopo pachichewa pachizungu simukudziwa eti chabwino iya akuti ayi sakudziwa ndithu kuchezapo to ndithu iya kuonaponso ndithu iya komanso bambo tu ali pamenepa bambo anga zabwino maule tu afika muno maule maona inu masapota chani kwambirisi naliso ndi masapota so ni mahule omwe machani mahule omwe ndo inu so masapota machani mahule omwe masapota machani mahule omwe amachokera kuti ine ndikuchokera kumakanjira mahule amakachokera kulilongo mahule amachokera kuchani kulilongo timu yozake chani timu ya Grace Nyasa kapena machani mahule ndithu iya mamboto amene watu akulandira shuga chokera kwa chani kwa mahule ndithu iya ndathokoza mayanga ndathokoza iya ndathokoza ndithu sina ilipa namba 3 ili namba masatira joto ndimaonena daily akocha atu pajenda akocha ndasindachata kumekuiza okay paja chaka inu ndimakonda kuona daily ine ndine ndani dzina wadenda iwa dzina umandiona ndimaswera position yake makonda uyeza ndi anthu choncho maucho ni magasa ndimandiona ground asi mutona ground ground ndiso ndimakonda ndimandiona yo ndikuswera position yake ndimafana namba chani ndimafana namba chani sasa musewere sindisewere koma mangona ndi ground mwana akutibani basi mwana zibayo chabona maule abwera mene kuzakuona kumene kumwasira ngikamani nenda zanja kuno kubasi pani maikonda so kubasi maikonda so njengo ino ya anakubala kodi anakubala timakumbukira chani kumwalira kwa makolo anakubala timakumbukira chani kumwalira kwa makolo kumwalira kwa makolo ya nthawi ino ya anakubala timakumbukira chani kumwalira kwa makolo kumwalira kwa makolo ya zimenezo ya tiye madala inu so magwira nchilongo exactly inu magwira nchilongo in the hospital attendant. The hospital attendant. Pachichewa ndija?
cleaner chizungu chake ndi chani hospital attendant pachichewa chani cleaner pachizungu hospital attendant iya tazimvera kuna chicho machito pangana nawo anthu ine sinipangana ndi munthu ino ndine tidakumanapo ine ni maudzi odendo wanu sini maudzi odendo koma pachichewa ndinu ndani cleaner right pachizungu ndinu ndani hospital attendant nditu iya ndathokoza tu kuendapo nditu iya pepani mayanga maule mwanwe iya nditu lisono timu masapota chani maule mukono ti maule season ino achita basi season kwangu ti vanhu vasingapanga stress kwenyewe simukapange chani kodi anasowa sanga mupake trace anasowa dusani manga anasowa sana so kumenga sini zambiri mamanga mwene ma draw games 1-1 nyimbo chatu 1 so akulanga ndathokoza kwambiri chabona ndiye bullets mina ena amango pamanga kati ino hospital attendant hospital attendant yeah spelling bullets ni cha bullets what can pardon please pardon ditalowaza kundende no ndo mubwerezeso ndibwere chabule spelling bullets spelling yake ndi bu lero chulani kana pali z kana pali v chulani okay nitambileso b u l e TS bullets ya bullets ucha erowina tamucho sapo chifo choti tili ndi hospital attendant nditu amene yayi amakhala tu kuno tetu ya tendende ticheze kona poto kuno to ko chipata okay zabino kulanga bwanji so kulanga hapa ndi mkono wa left ninakulala bwanji mnala goalkeeper nimogera nchiro kusira 20 mechanic yani magenzo tia bwina kuna bera shot ina yovuta kwambiri ndi fan engine ya gari okay maule kubwera pamene pa peka limodzi mazira ndira banji atathokoza kwambiri afike munthawi yake nditu koma timu kumalawi kuno mukabwera kumalawi kuno masapota chani ngoli sitasima sabota mabanka no mabanka mukapita kunja ndiri masapota bullets kuno ndino mabanka kumalawi mukapita kunja masapota bullets mwadi banji kunja masapota chani bullets kumalawi kuno masapota cha mabanka chabule ndiye kunena poto kwa nkulu tu amene kumaliya tinkhulukira poti ya nyengo yachani imene nyengo ya Mother's Day kapena kuti nyengo yana kubala sicho chikulanga kuti pachana kubala timakumbukira cha nyengo yana kubala kumbalira konda tukumbukira kazi makulu zimakamangala chizimai osaka chizimbako kubala daiji ndi ena manena za Arsenal kuti imapezekera ku Malawi muno chambali yapoti kumalawi kuno kuli basi koma kuti ndikunja ngoti maziko lake sina liwezi ziko lake sina cha kama noti kunja masapota bullets ni mango kanisa ti ndakona nikulaga nkayo cheza twendeti ndathokoza kwambiri kucheza buto ndi ma patient tu nkhani yake ndi imene pa program imene ndikufuna kuchosa nkhawa lero so tutabwera zachosa nkhawa kusacheza ndi ma patient pamodzi ndi maule amene yayi golo sakuliona padakali pano tito kuti tene mwindi tilengoloka streso tinyamula mene tinatengera tinyamula osakaikira chichatina tenga ndi blue eagles tinyamula topo ivi tikunyamula tikalanda blue eagles tikalanda mutu sukugwira maule nditu zabwino kulanga ino ndemo ngoganza tu mumete ngata chicho ndi akuti puma spelling puma ndicha P U M A zimathandiza chani puma ndimangovalapo ndimangovalapo basi malebo achani chani yazovalazi I think ndi makampani amene amakonza zovalazi chabwino timu masapota chani bullets yambira kale kwa basi muli ndani time kumbali ya ma player ajina Douglas malemu Douglas ndani
Chirambo. Douglas Chirambo amasera sokoleza chabwino ndi abwera lero kuzakuenderani kuno mwasangala bwanji. Ine ndiloko basi moti ndakuona ni pa window muno ndi kodi kapena abwerera special ena ake uko mamwe aita ngomva zoti yayi azungulira mose muno ngati yayi mbwa lemekezeke. Chabwino ndathokoza kwambiri bambwanga lero ndathokoza kwambiri nditu yayi amene watu ndi maule ndithu kunenapo kuti yayi mwina so mongo tani kubona sokuzaona posoro yayi ena so patient ena so amene tu aenderedwa ndi maule ndithu mwalandira thandizo limene mwasankhala bwanji bambwanga. Ife tithokoze kwambiri kuti masupporters anyasa big bullets moti mupite ku Lilongwe Central Hospital chigaziyani chabwino bwera kuno kusalima mulungu azikudalitsani mupitizebe kuthandiza ena zikomo kwambiri kuma timu ino masupporters simulandidwa ino masapota Silver Strikers mabankers ndithude aina kuti central bankers ndithu tichitenga chaka chino tikuonesa kuti ukayika nanga sikubwera munthu wankulu authamangasa kwambiri tiona akuthamanga munthu kampeni tupana ndudabwa ndimwaseka zikomo kwambiri ndimwaseka zikomo kwambiri ndikuja ndile Sabino big man madabo kiki jani man dabo kiki basi mlango ima pomwepo dabo kuzongolongola basi pamene pankulanga basi ngozi zimene maklezi padzikola pasi koma chithandizo chikwenda bwanji kuno chithandizo ndachi kwenda bwino eti chabwino so maule kubwera apa ino masapota timeji ine ndikamba muhoma mulungu ndi masapota Silver Strikers kodi samanga tu maule tu masikono ndantendere maule ndesa samanga yezu musateke kuti pana popa mulungu pana kulumbira zona ine chobo Yesu ndibanga ndi masapota Silver Strikers kodi akuti strikers spelling ndicha strikers STRIKER tamalize kumapeta chabwino iya ka kana satsalira ko pang'ono nditu dreadman amene kulanga zili bwino bobo yatu survive ndi yatu survive wala kwadalisia kukumbukira chabwino koma tichitenga chakajiri kuma tiliba chikhulupiriro jadi jeni bwanji so timasi anthu ena ndi 17 points sinanga pano pa inkhondo ikadalipo okay tili pa position yani ife number 1 number 2 kumadopo pasitanga watili kuchipara zuru zitsara zidazi tikungomveleza ululu basi chabwino munthu wankulu ndathokoza kulanga iyayi mulungu odziwa kuthandiza akuyang'anireni ndathokoza kulanga zikomo kwambiri respect ndakonda iyayi respect kuchezapo to iyayi ndi athu osiyana kumene kwa zabwino ndakuona kulanga ndakuona timu kodino chipata chonse yanko khacha mabulesi bulesi masewera kapena patient kapena sapota nathokoza nkulanga mulungu akudaliseni mayanga anakubala kuigwira ntchito kubwera kuno kusayang'anira tithokoze kwambiri zikomo kwambiri iya kucheza tu ndi anthu osiyana ndathokoza kulakule ndathokoza zikomo kwambiri iya kuchezapo tu ndi anthu maulemu ndithu zikomo manga sabino kuchipata watu lero makumana ndi ndani George ndani Brian cha Brian P ino masabira chani kulanga Brace mabwera satani kunoko kuli patient kucha ni kwa smile manga tirimotse za Brace hizo ndi bango timu masabira chani mafuko anyamata udzo ponda ndipo kwambiri kapondaso ena tinapondaso awawa wiki yata zimeje ndizampira zimeje zampira ndikugalo zampira basi umathana nzinaso romba zimeje nzampira sizampira meja ni okay ali mwana wanu wapondeda mungazira ndreba zowawa noti ndizampira zabino zikwenda akuti sport akuti cha spelling sport ndicha chulani kandi Z kandi V spelling sport ndicha
yonse choni spelling sport ndicha ZV spelling ya sport ndichani ZV spelling ya sport ndichani ZV nditu ya kugamba kuti kwa nkulu tu amene kuti spelling ya sport ndi Z chani ZV nditu iya zabwino ino ndio uti akonkuno dzina nda akonkuno dzina mphatso fungo okay masipulati menji in big bullets big bullets matibanje big bullets spelling bullets ndiya BU double ETS ndathokoza zikoma kwambiri iya mwafala chani kula ana syndicate syndicate ndoma okay pachichewa syndicate pachizungu pachichewa syndicate pachizungu ndichani ndoma mwafala chani ndoma pachichewa chani syndicate pachizungu ndoma kuodiana pitaso kuodia melo kapena ya bambo tabweraso tu kuno tukufeme kufeme ward imene so tabwera kufuna kuzaona amayi tu amene ambiriwa ndana kubala koma nthawi imene yawo bungana kubala iwo tu atitu kuno tu ku chipatala ndithu koma iyayi nkhani yabwino maule kubwera kuzayendera tu iyayi tu anthu achani mayi anga ngati anakubala kupezeka mchipatala muno tatifotokozereni kuona sukula ndapo thandizo chokera kwa polisi mwalilandira bwanji Tanzania ndathokoza zoma kwambiri vuto limene tabwerera ndi magazi akuzeka chabwino monga ngati ino anakubala nthawi ino ya amati nyengo ino ya anakubala timakumbukira chani timakumbukira ubereki umene makolo athu anavutikira imeneyo mpaka naso atsikana lero ndanyamata amatikumbukira so chimodzimodzi ngati ifana kubala ndathokoza pesika muno muli mchipatala kuyang'aniranso yayi monga kati mwana monga kati ino kumuyang'anira yayi tipemphaso kuti yayi mulungu amuyang'anire mwana amene ndathokoza ndithu yayi kuno tu kuwodi tu ya female ward ndithu kuonapo kumene maule anabwera tu kuzaona tu anthu osiyana ndithu yayi kuonapo mapatient osiyana kuwapasanso tu thandizo lochita kuonanso mayi pamenepo anyamulako tu thandizo tu limene mayi anga muli bwanji tili bwino muli bwana tili bwino monga ngati ino anakubala inonso nyengo ya anakubala kulandiranso tu thandizo limeneli zimene zimazilandira bwanji ine ndine sinomani ndikuthokoza kuti ziko mukupambana malo ano timakhala kummosa kozekera tikamapeza anthu ngati ino kumatithandiza tikungoti mbuya tikudalitsani pamene mukuchotsapo ndipo aunjezeretseni ziko mukwambiri ndithu muwamuchitiranso anthu ena amene zoterezi zimene zikuwasowa zikomo ndithu ambuya akutsogolera ndathokoza ndi anabwera mwati ndi chani achani anyasa big bullets ino masapota timanje ine ndi masapota so nyasa big bullets ino masapota nyasa big ine ndipo ndi masapota bambo ndi awandirazi kumene lino nyasa chifukwa chani munasankha nyasa ndida sankha kati muko tsogola kamene kama khala kutsogola chaka ndi chaka mbuli chaka chino ndikamakhala kuti kubwera mbuyi kungoda ndambuya koma chaka chatha sitinasesa zonse kusesa wana onse mango wachaya wose wana gada kuti pacha akochi athu pacha ndani koji yo ndangomwiwala riko dzina lake ndangomwiwala dzina ndangoliwala mwana mwasekesabe shiti ena mati ajijo ndi nchosankhawa wankulu mwaonatu apeshenti tupana tu aseka nawo akuti akochawo ndina mwina inu munganene singane inu masapota checha inu masapota timanje chabwino nthawi ino yana kubala timakumbukira kubadwa kwa president nthawi yanyu nokubati makumbukira cha kubadwa kwanda kubadwa kwa president akuti nthawi ino tuyana kubala timakumbukira kubadwa tu kwa president tu kuno tu yaya amene maule akalekale ndithu kuchezapo kusekapo tu muno tu mchipatala ndithu sito nje kuchosapo nkhawa eti timakumbukira kubadwa kwa ndani kwa president tu timakumbukira kubadwa kwa president tu achicho kuno tu kusalima tu nthawi ino yana kubala ndithu iya manga ndathokoza tweti kumene koso ndathokoza tweti timangova tumwina timakumbukira chani nthawi yana kubala kubadwa
Kubadwa kwa president. Chanena ntima kumbukira chani? Kubadwa kwa president. Kubadwa kwa president. Koma iya oti kuno kusalima timati kubadwa kusalima kulilongwe timati kubadwa ku Blantyre timati kubadwa. Koma kuno kusalima timati kubadwa. Timati chani? Kubadwa kwa president. Kubadwa kwa president. Kwa president. Na tamandeli ya nthawi ana kubala timakumbukira makolo amayi amene anadajita koma iya kuno tu akuti timakumbukira kubadwa kwa ndani? Kubadwa kwa ndani? A patient. Manga timakumbukira. Ai kubadwa kwa president. Iya kucheza hapo natokoza kwa kuleta siku kwa mbideti. Nkuyeti isi basi kuchosa hapo nkawa to eti kuchosa nkawa kukala osaseka muntu zikakale bino eta patient zikakale bino yetu eti koma chonchi umaziwala mavuto pang'ono yes kuchosa nkawa nkulu kodi inu munalakwisa simunalakwise kumbukira kubadwa kwa wana monga mena makhalira pachipachaka sikulona kubala date mabadilira cha timakumbukira monga mphatso za makolo ngati mena adatiberekera chabwino nona ngati yorero nangati ndalakwitsa kuti kuja kwa president hayi koma ifeyo timanyadira kholo ngati ndeyo nakubala sichoncho kholo eti nona yorere koma usabe kubadwa kwanda ayi ko president koma kholo limene lidalibereka likumbukira ufulu wawo kunyadira ntchito zimene anagwira inunso ananunso ataniso ifeso anathu sorry risamalire nkhani yake tu ndimene nditu nona kuti nchorero ineyo munono chonche tangonena kuti characteristics sindipuzeko chizungu iya kuchezapo nditu yayi unoto ajicho yayi kuti atuluke kupeza kuti yazukanika kuti atuluke tuli muno muchipata chipacho kuti yayi aliyese angoti ajizabwino zapo tathokoza tete tathokoza iyayi nkhani yake tu ndi imene tu kuno tu kuchipatala ndithu kuchezapo ndi mapeshenti osiyanasiyana cholinga ndicho kuti yayi kuchosa nkhawa komanso tu kuyiwalisa mavuto osiyanasiyana kuyendaendapo tu malo osiyanasiyana muno tu muchipatala ndithu kuonanso anthu osiyanasiyana ndithu kuchosa nkhawa komanso tu iyayi kuyiwalisa mavuto ena ndi ena kumatipempha mulungu na malenga kuti yayi tu afungatire anthu amenewa madoctors komanso tu staff yonse yakuno tapezapo wina uja akuti hospital attendant amenenso akuti yeyo ndi cleaner pachichewa nditi cleaner pachichewa pachizungu hospital attendant ndithu komanso wina lese amene tu akubwera kuno achali chiso amabwera kuno amene onso ofuna kuti mulungu ayang'anire mwapadera ndithu ndeyayi kupitirira ndi mwambo wathu koma kodi komaliza kwake timaliza bwanji tiye tione pamene pali akhera ndi ena kuchagadha pamene poti timve enanso kumasuzumira ajicho zabwino inu nde Matadi. Pharmacy. Mageza pharmacy. Oh, mageza pharmacy. Yes. Inusa pharmacy komwe kono. Leti ngwerekeza pali ma tablets 31. Ma tablets anga? 31. Tichosepo 13. Asala pangati. Hey. Mariana jicho. Ma tablets 31 tichosepo 13 asala pangati. 27. Asala panga? 27. Iya pa 31 just support 13 asala 27. Ndi 17. 17. Akapo ya? 17. Yes. 17 akuti akapo 27 akapo 17. Chabuno. Mulindi cholembera? Tingalenda fa? Oh, di papa ngono poka pangono. Nde pa 31 kuchosa 18. Pasaraba? Pasara pa 30 kuchosa pa 13. Pasaraba? 20 ja? 26 ndito. Iya samwe chatu yungo tano. Kumene kotu. Iya kulu wina tali kumene kotu ndi calculator tu. Kona kulanga. Iya chizo nunde
kupandikatu kuona potia akamuna tu amene wa anyasa pipule amene patitu kuigwira ntchito to imene ndipo enanso alipanja amene pesa mai piteso mene iyai anyambata amene wanditi kukhala pamene pakuigwira ntchito iyai kuonesesa kuti iyai pachipata pano to ndipooneka bwino ndithu chila chilichonse chikuoneka abwino ndithu iyai ndepali kukonza ndithu maule ndi amene wandithu maule ndithu iyai ngakhale akudandaula komabe iyai akuti iyai chifukwa chani inuyo abulesi munakonza ntchito zimene zitinaona chifukwa chonena kuti mudziko muno muli anthu ambiri amene akuvutika malingana ndi matenda osiyanasiyana andefe tinaona kuti ndi anthu akusowekera kwakukulu kusowekera zinthu zambiri ndithu nde tinaona kuti ndi bwino tipeze kukanga chepe tisangokhala komango osangalala kumipira kuja kumatani kwakukulu tinaona kuti tithandizeponso anthu ena amene akukanika solo even kupirako kupitako makamaka kuthandiza osowa ndi thandizo limene lili kwa ine mugona kuti munasonkhesa ndrama mwina pafupifupi ndrama zokwana bwanji pamene tinapanga mapulani athu kumasonkhasonkha wathu tinapezeka kuti timafikirabe ndrama ndithu yokwanira 500,000 mabajeti onse amene tinakonza kuti athandizire anthu amene inuyo mwachokera kuti ndi kuti ife tachokera amakamaka ndife anthu a Lilongwe district Sapota imene yachoka mazoni osiyanasiyana mazoni tinawo 19 ndi mazoni muja machoka awiri ndi amene apanga gulu ndithu koma ndi Lilongwe district ndithu Sapotas. Chabwino. Thandizo lanu kunoko lalandiridwa bwanji? Thandizo lathu lalandiridwa kwambiri chifukwa chonena kuti kutengera ndi umphawi umene anthu akusowa akuona kuti zinthu zija zathandiza kwambiri kumbali yonena kuti makamaka ngati sopo uja anthu ena alibiretu ndithu kumango vala zovala ndi kumaso ndi zinthu zoti ana aja kumene tinapita kuwana kuti ana ena oti amazionongera akusowa chithandizo cha sopo kuti akachape zimene aonongera zija ndi thandizo limene alilandira kopsa athokoza kwambiri ndi kulandira thandizo limene ndathokoza kwambiri iyayi amene tunde wamkulu tu wa gulu limene amene achokera ku Lilongwe kubwera tukuno kuzapereka thandizo tu limene amene watu ndi maule ndithu iyayi kunena kuti iyayi ngakhale pa ground zinthu zikuvuta ngakhale wakulimba mtima kuti zinthu zili bwino koma iyayi akunena kuti iyayi iwobe tu abwera kuno enanso nkumanena kuti iyayi Malawi 40 ujatu anavuta chifukwa cha maule kukhala ngati mutimu muja mundalibepo ndithu abale anzanga kuchokera tu kuno ku Salima timve kuti azilandira bwanji kuno anthu kuno anthu acho Salima ndo sangala zochepa zoti nazo tagaira asangala kwambiri ndaza tuza amene muli kunja ndipo chepa kanuko bwera ndithu zathandizo zanoena kuti walala kuno amene kusowa ziko kwambiri chabwino chabwino nkulanga zabobo akamate zake ndija April tiambe kwa limote mali tichari zamene sikuna mvesese April imene icha ya mwamba imene jandi aeroplane kwa ndi jani airplane ndi jani mask kapena kuti mouthpiece majani mouthpiece gloves ndija gloves mouthpiece kapena kuti mask mouthpiece airplane ngakuti airplane tu kome sangala tu ndi anyamata tu amene achoka mazoni osiyana ndithu kuchita ndebwinaso tisana malizi pang'ono nanga maule kwasiya mopanda sokuimba pang'ono kodi maule simipa pang'ono maule moto Salima zakira za nyifundo pambuyo Sapota chiwongolero maule ikanikulanga kodi ndasokonekera ndine kapena ni mabankers iya ndingofusa fuso ndasokonekera ndine kapena ni mabankers kodi muti chichongolero tili pa number 1 tili pa number chani number 3 koma pa chiwongolero tisi
Wiki ino itifika Never give up. Wapakali alama ama imbabero. Ulibana tumaule aona chani aona nyekwe aona nyekwe aona nyekwe aona chani aona nyekwe. Mina ndasokonekera nema spelling bullets ndiyani mukuziwa tu ino yoko mashirungamo inu chirungamo chiziwa chirungamo chiziwa ndikaeka izi ndikuya maule ndi 1 maule ndi 1 ajicho ndi 0 ipemelele Ibase moto ipemelele ibase moto walilana maule ya makana walilana maule ya makana walire na weso walire no maili walire na weso walire vokabo sheku. Akuti ajicho so walana chani manoma titani mampanga satani komaso ajicho kodi makala za bullets ndi yani white red manga tangokwirane mwina kamene ndasokonezeka ndine nde mati apapa lemba bullets chani okay ine ndani lati undi mpango ndani chani scarf ya chani ya bullets yovana ndia bullets kana gato ndimene kutesa moto kuno tu ya ajicho mati ya zafika zote ajicho tinachita kukutengani hapa tu muyendera yanu tu hapa kani yake tu ndimene koma iya tieni tayamike tu amene watu masapota anyasa big bullets ndi anthu ochepa amene tu angapange tu zimene apakatu anthu amene wanditu kanga chepe kamene amapeza yo anoti kamene kumwanji tikagawane kuti ndanza tena kuchipatala makamaka tu pa nthawi imene ito ya anakubala nditu kuti nthawi ya anakubatima kupikira kubado kwata kabina kumwalira kwanda ntana kubasi kumwalira atu yayi komono kholo nthawi ya anakubala timanyalira kholo limene lakwanisa kusamala mwana wake mpaka kugula chabule pachile mana mandika Nyesa poto anyesa blitz bayanga anandilera bwino kufika sikuri kufika po masapota bullets umangomenya ma 1 basi ndikabeka sama funa yabwino kwazi mai wonse amana kuya ntchito mukadalitsa kuti mwaudali zimanyake ndi imene ena kumati chani happy mothers day Mother's Day kodi kulanga spelling day ndicha spelling day Daiwala. D-A-Y. How did you D-A-Y. Ati D-A-Y ditu. Iya nkani yake tu ndi imene. Abala zanga munadi tu ndine yes. Unavela game ya Senegal ni Malawi? Unavela? Game ya chani? Senegal ni Malawi, sinali bwa. Sini zoka ngoseza kabwa. Mwati Silva ndi Malawi. Silva ndi Senegal. Silva Senegal zenda bwa. Silva ndi chani? Senegal zenda bwa. Unambenye ndogo. Nakabara kuna sado mane. Onali usiku kuja ku Senegal. Ndele wangu baude are sajeni. Watu kunali ubwiza na njoma. Zenda bwa nyene sindu zoka ngoseza. Iya nkani yake tu ndimene tu abale asanga. Munali tu ndine George Brad kuno tu kusalima nditu ya pamene tachezapo tu pa Mother's Day nditu. Amana kubana nonse tu tizikomo kwambiri chifukwa cha ntchito imene munagwira tithokozenso kwa mapale amene tu anabwera tu kuno. Mwanthawi zonse munali tu ndine George Brad pa program imene ya Sapota. nkhani yokoma kwa nonse amene mukumanga nyumba kuchokera kwa akatswiri odziwa kukhoma denga la zitsulo pa Malawi pano Andrews Steel Roofing Engineers introducing kumanga promotion
Kwa miezi 9 ikubwerayi mukayikisa denga la zitsulo ndi Andrews Steel Roofing Engineers tizikukhomerani malata mwaulere. Yes, mwandimva bwino. Phase 2 ya roofing mwaulere. Just imagine tili okonzeka kukagwira ntchito kulikonse kumene mukumangako, kugwiritsa ntchito ma power generators athu mpaka project yanu ite. Sizokhazotu ndi kumanga promotion muzikhala ndi mwayi opereka ndalama pang'ono kwinaku ntchito yanu ikuyenda zosabola nthumba zosapasana puma. Chitani machawi mwayi usakuphonyeni. Tipezeni ku ofisi yathu kulilongwe bypass road pafupi ndi Phoenix filling station. Phone 0993 713 103 kapena 0993 713 104. Get ready to save big on steel roofing. Kuchokera kwa nkhalakale pa nkhani za steel roofing muno Malawi. Ena watu akubwera pambuyo pathu kumanga promotion. Terms and conditions apply.